Amri constituency apharman Unity Victory Prosperity Rally amei kepado ahut Birsingki Weekly Market Committee pen order avepin kangkir aputhak rat atum aning kangsamse. Patumi niphai nerkep Matijong achiklo Amri constituency apharman Unity Victory Prosperity Rally amei kepado along Birsingki Weekly Market mate Chinthong Amri, Duar Amla arat irui pen ephong kecho hithi inut banghini dadagiri chepaklangsi ingkir ponchek lake rat atum aning kangsamse pini arni thekponlong. Birsingki Weekly Market lake isi Karbi Anglong Autonomous Council arlo Revenue Department penta mate Council pen isi revenue kelongver ahithilo. Non ason menmen hithi borva ingkir pichek lake komat a-order si kangkir ma pu Amri Chinthong Duar Amla arat atum lahin lahin kacharju seroi penang an dolo. Anchot ta kali Bazar Committee penta order pilongle. Labangso ahithi kachojor cholangji pura inglong pen birik hanso kethuji kanohok penang an do. Atheke birik aman tung heihui chojor longle ajok katiki atum aning dukpon. Labangso rally along muluk kapachetongji aphan tong weekly market kangkirchot asonsi cheroktok arat atum ningje. Anparta me hithi borva ingkirset pen rally along muluk kachetong arpik pen weekly market kangkir ale chetheklongledet. Inglong arat aphan kepasung aduk kanghoi pusi cheroktok arat atum pherangke atum aphan chethanpon. Development pu hangkong ke lahelo ma, unity pu kehangkong ke lahelo ma, mate property pu alamthe arju thekthedet pen tong lason keklem ma puta puthot cheroktok arat atum ningje. Non lapuson alam keklang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan anong kejodun ason cheplangdet ason. Atheke isi rally thedung mate CEM official a-program aphan kapacherakdun kalilang ma, CEM Doctor Tuliram rat aphan lapuson pasungse lapen rat aphan kanghon do. Tangte la inut banghini atum lason asai langno kacheplang pen non KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aratpi amei aphan kepacherakdun lapen akeng karthang dun CEM sir kopi kemathaji non lapuson asai langno keklemdun abangphu aphan party chipupe sodak ingsaipon nangji pusi Amri Chinthong Duar Amla arat atum ningje ringti. Bothatlangso pen Khoya Tisso, Kido Live. Tumi ke hithi arni lo. Itum dak Amri havar, Amri Chinthong havar ke tumi ke kopilo puji ho? Tumi ke bojar lo, tumi Hukurbar ini ke tumi se bojar ke chorang pulo. Itum. Ante pi pusi avedetlo? Laso kavedet abang ke kopiji lang na ke ilitum along non chinilo anuttin ta tumi ke dak rally meeting kedo pu amatsi tumi ke meeting pavedetlo ke boncheklo ke. Lake committee atum tong ke boncheklo ne mate hala song atum tong ke bonchek ne ilitum abang ne chinidetlo. Seta me non rat atum abang kesung ke ko-an lo ne jo non ke chojor cholang. Angbong pen chenglok ilitum kesung ke pona. Acha tumi nanglitum vang ma dak? Tumi neli vangve, tumi neli vangve. Hithi along vang? Oh, tumi hithi along vanglo. Hithi along vanglo ke tumi abang ke nangphlung-etlo ke. Malo nangphlung ke? Chinilo mane ke nelitum ta chinilo dak ke bojar avelo pini ke bojar chotelo pu amatsi tumi ke nelitum ta mahen cherui ruklo. Amat chedamjuilo tumi abang ke. Lasi penap si chopo pusi pini aphan lo yo. Ane ante pini laso aputhak aphrang pen irui aphrang pine pu birta nangpi do ma? Ave, je itum ma. Hithi sor ni ke avelo pu abang birta nangpi do ma? Thangta arjulongle, khobor ave nelitum. Chinine arjulongle. Arjulongle. Tame nelitum ke tumi bojar arui vang arni vang ateng lasonsi kamathasi Hukurbar lo penap ke pusi nelitum ke tumi arni abang ke bojar ke vanglo. Bojar vanglo tame dak bojar nanglerok pen abang ke bojar avedetlo. Avedetlo. Anke nangtum pini ke bojar chochelo, penap si bojar chopo pini dak rally meeting do pu amatsi nelitum ke hem cherui ruklo. Ante an penap si chopo pini vanglo ke pini pini abang honibar abang ke bojar along damlo. Oh, bojar along damlo, hadak abang ke bojar dodetlo, hadak ke donang mane lo pulo. Malo pu ke lake. Chinine lo la, solom la monit angse lo nangpu abang ke, thanglo tin la, dak ke bojar chotelo pini ke, pu amonit ke chinine. Seta me la, dak Birsingki Tiniali along le bojar pini ke dak le chonang, pusi nangpi purong lo ke. Moldar ne ko mane chinidetlo nelitum ke. Amen chini ma? Amen chini. Oh, moldar atum si kipulo to. Oh, lake, lason angse lo, anuttin la lasi. To angton alam nangthan tha to. Moldar atum si pini ke bojar chonangnelo. Pusi tumi ta kipulo. Aro penap le chonang pulo, aro pini ta sonthot si nelitum bojar damlo dak. Anke pini abang ta moldar atum thotsi pini ta chonangnelo pulo he. Chonangnelo pulong nelitum ke hana ya kechisi ke lo. Tangte ante, patumi alam abang lo he. Mohola atum lo chonangnelo. Oh, tumi. Labang choklo. Ante alangtum abang ke pini si arni pathiklo. Oh, pini si arni pathiklo. Ante pi apotsi ne pini hadak cholongledetlo? Cholongledetlo abang ke nelitum na pi kosonsi chinilang yo bang chochedetlo anke pini ke dak bojar chonangnelo. Pu pini ta son thotsi nangpukoklelo ke anke kosonlo. Rat atum aphan tong pesungji lapu song mathalo ne. Mate kosonlo ne, alanglitum la mohola. Nanglitum abang kison keboi. Oh, nelitum nane ke heloving me abang, oh, jang heloving. Thai, ya, oh, pu lapen hormu ke solam dolang ke lahai ke chipon chevan dolang. Oh, lahai hormu tar ke jongsi. Nelitum la tovar along ta. Rat aphan pasung son son mandelo ma. Lasonlo. Si nelitum ke non abang ke. Yo, tovar angbong kator phrok nangkoklo. Nangkok. Choyor cholang ason do-an sitame. Nelitum abang ke. Athema van tanglo ke mati. Okay. Kama he hormu ke arui ke kibi me hormu kalidet. Alam abang ke. Non chuet godang le lake. Ni lukson lo nelitum ke. Lasi tovar aklong tame nelitum ke jor nangkoklo. Alam abang ke nelitum abang. Ini abang. An rat akesung. Mane angnutin ta tumi arni Hukurbar ke bojar doji pusi angnutin ta chesiklo mati. Ingti manthu pen chenglok rong aso. Kualo ne tumi arni abang ke. Nangchibor-idunlo. Adhok. Ha nanghor anghor. Karjulong, hak pen. Karjulong angte de adhok atum ke hadak na dam. Dampo. Mane aphrang male bojar avedai pule khobor nangpi pute han ta chithik vang avedetji. Jat hormu ta chesik vang avedetji he. Sitame lahai khobor longledet apotsi han ta chesik nangkoklo. Mane chojor cholang nangkoklo. Irui isi adak kecho aphan ke ingti manthu sa duma pen chenglok chesik nangkoklo mati. Non ke sok kerot ta tang vangve atum ta dolang, sok kepam tangte atum ta dolang. Anamasi tumi abang vanglo. Anke tumi abang pavedetlo, pini abang aro. Yo, tovar alomsi theklonglo ke non. Koso rong longlo? Kola? Non do ke? Non ke ladak Birsingki Tiniali alongsi dobomlo. Birsingki Tiniali along de. Tiniali si dobomlo. Tovar krongthom ante ketok alongsi. Amri Chinthong arat ke itum ke pudam-et pudamte lasi hithi kethenei lo. Kethenei lo. Ante CEM Tuliram Ronghang kevang pen alang kevang ajoine si bojar bonchek tu aputhak pisi puji? Lake pudam pulo tangte koson lang ilitum rat aphan pesunglo ke. Tuliram Ronghang kevang pensi bojar nangponchek ason mandelo tumi arni ke. Sitame non ilitum abang ke tumi arni si abang nangponchek abang ke damjuilo. Kesung ke ilitum Chinthong Amri arat si sung nangkoklo ke non abang ke. Cholongle junlongle ingti manthu sa duma. Mi heloving ving tumi nangchesik tumi vang naklo pini vang un-e atum ta dokokji alam abang ke. Athema arui abang ta Hukurbar arni si bojar pu ke chinipet apotsi Hukurbar arni chesikpetlo. Sitame tumi vang nak apot pini abang ke koson lang pini abang ke. Angnutin ta tumi vangve atum ke pini vangji pupedet. Alam abang ke tumi vang pini vang un-edet atum ta do mati. Anamasi rat Chinthong Amri arat itum sung rapet non abang ke. La tumi arni si meeting kedo ajoine pen non ne kopilo ne. Alam abang ke. Lasi non abang ke rat atum aphan ke ilitum ta chingin-su ta meme, chetherak ta meme alam abang ke. Non abang ke yo. Bojar ta tovar longle adu ayo si tot nangthrok ke. Ane choyor ason ta arui abang te kalidetlo. Pini abang ke. Kedo ason ta vet ta ke-onglo. Choyor cholang ta. Arui abang ateng ke jat asor ta chonam ta longlelo, choyor ta longlelo. Tangka poisa ta sonthotsi avedetlo non abang ke. Ke loss kon ano ne, kechoyor cholang atum. Lasi neli ahin pen ke lapu-an si pithek chotlo. যোৱাকালি আপোনালোকে আহিছিলে। যোৱাকালি কি আছিলে? শুক্ৰবাৰ আছিলে। অ। ক'ত? বজাৰটো ক'ত আছিলে? বেৰচিংগী আছিলে। বেৰচিংগী। তে আপোনালোকে আহিছিলে? অ, আমি আহিছিলো। তাতে আপোনালোকে তাতে বজাৰ কিবা কৰিব পাইছে? বজাৰ মানে থুলমূলকে খুলিব, মানে দুটা, কিছুমান পাৰ্টিয়ে ক'লে আজি বজাৰ নহ'ব। তাৰপিছত আৰু কিছুমানে ক'লে বজাৰ আজি খুলি দিয়ক আৰু কালি বজাৰ নহ'ব বুলি ক'লে। তে আজি? আজি এতিয়া, কিছুমানে কৈ যোৱাকালি আছিলে হয়, পিছত খুলিব দিছিলে। তাৰপিছত আমি তাত তে তাৰ পৰা গুচি আহিলো। এটা কথা, আপোনালোকে আগৰ পৰা 2-3 দিন বা 4 দিন বা এসপ্তাহ আগত এইটো খবৰটো পাইছে নেকি যে শুক্ৰবাৰ দিন যে বজাৰ নহ'ব বুলি? এইটোতো গম পোৱা নাই আমি। খবৰ দিয়া নাই? নাই, খবৰ আমিতো পোৱা নাই বৰ্তমান। ইয়াত ফোন কৰিছিলো, তাৰপিছত সিহঁতেও খাটাং ৰিজাল্টটো ক'ব, দিব পৰা নাছিলে। কিছুমান এইটোৱে মানে, কিছুমানে কয় খোলা হ'ব, কিছুমানে কয় বন্ধ হ'ব, শনিবাৰে বজাৰ দিয়া হৈছে, কিছুমানে কয় শুক্ৰবাৰে বজাৰ হ'ব। আজি যদি বজাৰ, শুক্ৰবাৰে যদি বজাৰ নহয়, ইয়াত বজাৰ বহিব নিদিয়ে বুলি ক'লে আৰু। এই আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছিলে? আমচৈৰ পৰা আহিছোঁ। আমচৈৰ পৰা। তে আমচৈৰ পৰা যোৱাকালি যে আপোনালোকে আহিছিলে, এইটো তেল খৰচাটো আছে। অ, তেল খৰচাটো আছে এইটো। যোৱাকালি দিনটো এনেই থাকি আছে। অ, ইয়াতে থাকিলো। বজাৰ অলপ মাল কেইটামান বেচিলো তাত। এতিয়া বৰ্তমান ইয়াতে আছে। অ, ইয়াতে আছে। তে খবৰ আজি কেনেকা? আজি খবৰ কেনেকুৱা হ'ব? মোটামুটি হ'ল আৰু এনেকুৱাই। বেচা কিনাটো ইমান নহ'বই, বজাৰ নিচিনা নহয় নহয় কেতিয়াও। এইটোতো হয়। অ, এইটোৱে কথা। তে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল সিহঁতক কিবা এটামান কথা ক'ব আছে নেকি? ক'বলগীয়া কি আছে এতিয়া, এইবিলাক বিষয়টো ইমান নাজানো। এতিয়া সেইটোৱে আৰু, কমিটিকেইটা কি সিদ্ধান্ত কৰিলে এইটোৱে আৰু। আমাক বজাৰতো বহিব দিয়া নাই, সেইকাৰণে আহি গ'লো আমি তাৰ পৰা। সেইটোৱে আৰু। নুসুধো আৰু। আমাৰ মানে যোৱাকালি বজাৰটো নহ'লে, বজাৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা বজাৰ কৰিব দিছিলে, তো মহলদাৰ সিহঁতে বজাৰ কৰিব নিদিলে। তাৰপিছত বজাৰ কৰিব নিদিয়াত আমাৰ কিছুমান বস্তু, সা সামগ্ৰীবিলাক, যিবিলাক আমি মাছবিলাক জাগীৰোডৰ পৰা আনো, সেইবিলাক আমি গাড়ীবিলাক মানে বন্ধ হৈ যোৱাৰ কাৰণে বস্তুবিলাক নাহিল। গতিকে যোৱাকালিতো লোকচান লোকচানেই, আজিও লোকচান হৈছে, এনেকুৱা লোকচান হৈছে, আজিও বজাৰ বহিব দিয়া নাই, আজিও বজাৰৰ পৰা আমাক খেদাই দিছে। এই গতিকে আজি আমি এয়া বিশ্বনাথ তিনিআলিত বহিছোঁ। তো থুলমূলকে এটা কথা, কোনে খেদাইছে? এইটো খেদোৱাটো যোৱাকালিতো মহলদাৰবিলাকে খেদাইছে, আজি খেদাইছে বজাৰ কমিটিবিলাক। তো এনেকুৱা মানে আমাৰতো আৰু গোটেই লোকচানেই আৰু মানুহবিলাক যিখিনি বজাৰত আহিব লগা মানুহবিলাক তেওঁলোকে বন্ধ বুলি পেলাই বহুতে অহা নাই আৰু বজাৰতো আমি বহিব পোৱা নাই। আমাৰ নিৰ্দিষ্ট জেগাবিলাক আছিলে, তো তেনেকুৱাত বহিব পোৱা নাই। আমি য'তে ত'তে ৰাস্তাই ঘাটে বহিছোঁ। এনেকুৱা হৈ আমাৰ বজাৰটো ধ্বংস হৈছে আৰু প্ৰায় মানুহৰ মুখেদি শুনা মতে CM programme আছে কাৰণে যোৱাকালি শুক্ৰবাৰ বজাৰটো বন্ধ কৰি দিছে, এনেকুৱা শুনা পাইছোঁ। সেইটোৱে। যোৱাকালি কি ক'লে? যোৱাকালি শুক্ৰবাৰ বজাৰ আছিলে, বা বজাৰ দিনাখন এনে বজাৰটো আমাৰ বিৰচিংগি বজাৰ, শুক্ৰবাৰে বিৰচিংগি বজাৰ হয়। মানে আমৰি চিংথং। হয়। আমৰি চিংথংটো আমৰি চিংথং। চবচে ডাঙৰ বজাৰটো এইটো আমাৰ আমগাছিত বজাৰ। আমগাছি বজাৰ। কিন্তু তাতে বন্ধ হৈছে। হয়। কাৰণটো? কাৰণটো এই CM programme কৰাৰ কাৰণে এইটো হৈছে। অ, CM programme কাৰণে। তাতে সিহঁতে আগৰ পৰা 2-3 দিন বা এসপ্তাহ আগত সিহঁতে কিবা এসপ্তাহ আগতো নহয়। ইনফৰমেশ্যন দিয়া আছে নেকি? নাই, নাই, নাই। এসপ্তাহ আগতো নহয়, মই 2 দিনৰ আগতহে শুনা পাইছোঁ কথাটো, মানে এনে ভুৱা বাতৰি নিচিনা আৰু, মানে বজাৰ নহয়, এনে বন্ধ কৰিছে। তো কাগজ চাগজ এনেকুৱা এপ্লিকেশ্যনো দিয়া নাই, এনেকুৱা শুনা পাইছোঁ।